Hello, this is your host Yuleichan Mohongnao. Aja iwui ngalemli pamda khalei hi Zingdiamond Singla Film ko Gospel 3 wui director Mr. Assurance Raikhan li pamda khaleine. Ali interview kashi kakhuihaoke Gospel 3 wui maramli. Zingdiamond Singlawui khare kharewui film production hili launching ceremony hakta masālākne ya. Kha aja khiwui vang eina Gospel 3 wui shooting launching ceremony hi hiyākha hakta sāhaile chi kashi kahāngmilu. Hi ngahānngailāk kahai question akhane. Khare khareli mei ithum mathāda, ishiwui Gospel kakap atam kala film khangatei kakap atamli ishi launch sāsai kha thālala, ithum hithāda media li shoklaga kala haklāk eina va masāmane. Kha ithum film haophok atamli, hithāda blessing kakhui hiya ishiva sāchingne. Ithum hi film akha kapki jihaoda project akha singki jihaoda hi blessing mathālāk eina hi Varewui sokhami khuilaga ithum project hi sākhavā hi darkar sālāk eina khuiye. Chieina hithāda aja hi kha hakmeida sāhaire, khare khareliva mei media li khangateili shoklaga masāsāmane. Kha ithum thāda kasāwui katna hi tarākha leira kaji phaninge, khiwui vang khala jiakha mi ngaleilila hi sāye, Hindi film kathālila, English film kathā, English film production kathālila sāye. Chieina athumna muhurat Hindi vāsina hithāda kasā hina eina artist akha eina artist hili zangda khaleibing zakmai theingaroklaga, ithum ngareo khavālila ithum phap tāmeingarokta jile. Sure. Chi maningakha matheilākrang kaji mi akha eina, matheilākrang kaji mi akha acting sākhangarum atam tharan, phap matākhangarok kala zang, comfortable thāda, sāmei comfortable makasā, vai kashi kathāla thāda shokkhui jila. Sure. Chieina hithāda launch kasā hina ithumwui film hiwui project katonga hi ithum akhana khokha sālaga zakmai theikhangarok, introduce sākhangarok hi darkar sāi kaji vang eina kasāna hi. A great director as well as a spiritual one, ningshiye. Ara Gospel Bell 3 wui khararchan hi khipāna ikhala chila hāngmilu. Gospel Bell 3 wui khararchan hi i masāna kakapine. Hi khare, zingkum khani kāki jihaira hi. Kharelila sāsei da sālaga lockdown wui, Covid wui problem leihaida chila masārarthure. Chieina ajakum 2023 hiwui haophok atamli sāsei da sālaga chila ithumwui ngaleiwui rot khamara tarā zanghaida masāpaithure. Chieina arui hiya ngaleiwui rot khamara leisālala, thāda hi atam hi kasāng vāhaiakha ithumwui actor, actress bing hila thāda ichao ot thuikahai, chikathā rāshokhaora chiwui vang eina aja hili thāda haophoklāk haosane da ishi phaningla haophok kahaine. Ara Gospel Bell 3 wui main character bing hi khipā meikhala chila kha hāngmilu. Gospel Bell 3 hiwui main character hi arui changwui vang jihaole ithumna plan sāda khalei hi, main character hi issue hi mix multilingual khikane, film ne. Tuiyār hi English la matuira, Meitei tui matuira, Tangkhul tui matuira. Aja Gospel Bell wui series bing chi sāsera, chieina ajala chithāda sāluira. Chieina hili main character sāki kaji hi Silhaiba, Silhaiba Manipuri film wui eina ali khuida lei. Chieina Kabuiwui eina Rongmei tribe wui eina Rongmeiwui actress akha leida lei. Alila zangsakda lei. Anala romance wui scene li ana zangra. Chieina action song wui main role hili i masāna Gospel Bell hiwui khika villain, villain, okay, role hi ina khuira kala ili soda khuirumki kaji hi arui Solimla Zazu. Hinala Thailand la akha sālaga hiwui character khuira kala hiwui main issue, main khararchan hiwui villain hiwui boss jile. Hina Chantel wui eina. Chantel wui eina issue artist akha leida lei, ana sāra thāda ithumwui mixed tribe eina kasāna. Okay, okay. Da, ara khararchan hi nana iye jihaokida, Gospel Bell 3 wui thāda summary kateokha hāngmilu cho. Oh. Okay, Gospel Bell 3 hiwui summary hiya ishiva, aja hiya war on drugs hili base kasāna, khiwui vang khala jiakha Manipur hili drugs kala ithumwui hithāda ari arai shikjin eina ithumwui society li sāzuda khalei hi, hiwui maram hili ithumna hiwui hili base sālaga kapki kajina. Chieina hi chinaoniwui khararchan ne, Silhaiba inina chinaoni sāra. Chieina athang hāngkahai thāda Solimla Zazuna Thailand la sāra, ana drug supply sāra, ishi ina drug wui hithāda business mission sāra. Chieina hili Silhaiba hina police kala khangatei minister bingna zanglaga ngalei hili kathāda drug hi khamsikhala kajiwui policy khuikālaga success masākharar hi, hiwui hili kathāda sā success sā kala hina yurli kala ithumwui ramnaobing society li kathāda kankhana, hiwui khararchan hina kayākha kankhana samphangra khala kaji chi, asama film chi yangchi eina theinao rarui hāngserhai kha maringphāmara. Mashungra, mashungra. The Gospel Bell 3 hi, nana kasāngkha kapirāra da hānga ya, khararchan hi kha, hiwui thāda ningrinna kathā to, hiwui mai ningrinna khi phaninglaga thāda hi sāra da kaphaning to. Ai da chi arui hāngkahai chilāk. Kaja ithumwui so, arui burning topic hi ithumwui ngalei hili Ukhrul li luno, Chandel luno, Churachandpur, Imphal li luno, drugs hina ithumwui society hili tarākha sākazā leihaira kajila. Chieina hi kathāda sākha hi avoid sāsi khala, kathāda sākha ithumna hiwui eina yamshoksi khala kajiwui khararchan hili base sālaga hi chiwui part akha sāda khuikashok khararchan. Ningrin hi mayāngailāk lei. Da ara shooting hi khi apam meili sāra da machuk lei to? Sāpai kha ishi khararchan hina demand kasā athishurda ishi hi Sikkim li sāra. Okay. Chieina Thailand li sāra. Chieina Guwahati li sāra. Chieina Imphal lila kha sāra. Hithāda ithum plan sāda lei. Yo, chiva cast bing ringphāra le. Laga film hiwui budget estimation kayākha eina sāra da lei le? Arui changva ithum hi mahāngrarmana, okay, kha thālala 10 lakhs to 20 lakhs chiwui alung hili. Ithum hi minimum eina hithāda sāra da machukda lei. Director la, khararchan la ida lei, thāda movie bing hina thāda khi achievement mai samphanghaira, khi title mai samphanghaira chila kha hāngmilu. Ina film kaprākahai 1985, 86 wui eina haophokkahaina ina film kapkahai hi chang. Okay. Chieina ina samphangkahai hi Tangkhulwui best actor hi 1998 mai kajili ina Tangkhulwui first best actor samphangai. Chieina chiwui thili ithumwui Manipurwui Manipha kathālila best actor samphanghaira, chieina 50 years of Manipuriwui film khuishokwui mi akha khangasāla samphanghaira. Kala arui Tangkhulli mi individual akhana chungmeikapta khuishok film li, ina chungmeikapta khuishokda lei jiakha ina aja film hi zangakha 17 films, film 17 hi khuishok ngasāki kajina, chieina ina chungmeikapta khuishokda leida, thāda iwui, thāda chi, teomeikha thāda singai. Theiakha na hi Tangkhulwui Shah Rukh Khan na chorle, rākasang lamang mathura azakla movie la chak kapishokaira, ningshihaira nali interview kashi khuikhangum thāda, nashi gospel movie hilila, budget la nashina estimate sāhai thāda ungtāranu, successful la sāranu, seihā sākhui mangaina mangāla vāmeiranu, ningshihaira. Okay, ningshinaira jo. Thank you so much. Nawui movie kharena kajina yang theiakha va, movie hi na ara hili zangkida khalei hi thāda nervous feel sāka, calm sālāk eina feel sāka, excite thāda kathāda lei nawui feeling chi? Katonga ngarumsehaina ya, mixture feeling jihaora. Jiakha va thāda, iwui first kasāla sāhaokida ringla ringphānāda leiya, kala Varewui ngarānkhamina dala hāngngaiya, mataimeithuida, aruihon khanuithotbing hili rinlaga hiwui apong eina ngareo kaji sāhaokida iwui vangva thāda ringphālāk kahaiya, kala iwui vangva turning point akhana dala hāngngaiya, hili film hili zanglaga hivākpala zatpai, thāda any. Ringphānāya yang. Theiakha nawui thāda acting hili ara na hi long term eina zatra da phaning leika, kathāda lei nawui focus chi? Hāngluishitra Varewui ngarānkhamina jiakha Varena hivākpana nawui vang phāmeira jiakha va, zatra dala phaningda lei. Okay, okay. Shimānei da aja interview chi ya. Nana nawui body building wuili thāda successful sālāk eina zatvāda khalei thāda nawui ajawui acting sākida khalei hila ya. Nali thāda good luck wish sāngaiya, thāda successful sālāk eina movie lila acting sāvākhavai nali hāngluishit. Khila add sāuke, mibingna va kathāda a hi fitness ngareolaga kathāda hiwui acting wui line li rāzanghao khala, thāda awui career li sakta makhuila ava dala question tarāla rāpapamra, ila kathei, ila kamachu kazakzak kasāda leina yang, ina sāda lei ot katonga hi, thāda sāphaphāda lei maningna chi hila hāngngaiya, laga ajawui movie hi main sālāk eina drugs wui matangli sāki kajina yang, chieina khanuithot shokrāda khaleibingli drugs hi maphāmako, drugs hi nothailaga fitness asā mathālāk eina zatvāsa da chili rinlaga ngareo chi sāna. Oh, okay, okay. Thank you so much, ningshinaira. Thank you. Nali good luck wish sāluishitke. Thank you.